Wes a, se kena, rind a? Rind o. Zahmetûnê ke vênena. Na ça de rind nî. Tu se kena, wes a, rind a? Zikir, ça hen firaqet mend vineta? Ma se kerî? Qaytê çinay bena ta? Qaytê han cawo ben. Han cawo. He. Uza çi esto? Uza de naxir yeno. Ma ti tika nîsta ro? He. Aha, uza ra naxir yeno, verg ke verda ci se beno? Verg çinî. Hêş? Hêş kî ta çinî. Zolî? Ha, ha, tawa çin. Cindor? Cindor kî çin o. Allah Allah. Cindor kî çin o, ta dewa. Xoz? Ha, ha, tawa çin. Ma jû dewe de ke cindor çin o, xoz çin o, verg çin o, hes çin o. A senê dewa Heq kena? Ko de esto, ayta de cor orte dewe de beno. Ya, nîya, haza, nîya ko, uza ko. O ko başka. O ko ma ra nîyo. O ko başka ra, tenê tirkî zere der o. O sima ra nîyo? Ha, uza cindor esto? He, esto. Lüye? Lüye esta. Weseq? Werseq çin, mi nêdo werseq. Dimtoq? Sima domon çutir tersnenê? Domonê qij. Eke ret nêvinetêne, sima ci ra se vatêne? Ma ci ra tiba nêvatêne. Nêvatêne ka ero hes dimtoq keno to beno. Ha. E, çutir tersnenê sima? Ma domonê nika nêtersenê ke tu bitersnê. Wela ciddi diyem, korkmuyorlar ki. Şeyden korkmuyorlar. Domonê nika însan wenê. He. Haqo ya, tabii, tabii. O domonê verên bî, tu vatêne verg yeno, hes yeno, nika îta de kotî ra? Rind vake, ya, ya. Nika ti ra qeza vana dota, tîlê qul benê. He ya. He ya. Tor mor nêstî? Buyur. Pepo, buyur. He. Tor nêstî? Tor nêstî, di tên estê. Kotî? Yê çêneku zaf ê. Kotî, lê to der ê? Ko der ê. Ya nîyajnîya mi her çî ra vana ko der ê. Ê ayta lê mi de çin o kesa. To pêro demek ke rusno uza? He. Kes tika çin o. Pêro rusno ko, ama ta nîsta ro xo rê vinena de. Qaytê uzay bena. He. Yanî ka kes lê to de çin o, kam to rê çay nano ser, kam to rê yemek nano? Çay xo bi xo pocon, yemegê xo bi xo pocon. Yanî vana îtazîya mi kesî çin a. Haq kena. Valla. Ma apê mi kotî yo? O ap çin, ap merd. Rahmet Haq şêro rasto. Ha, yê tu kî. Sülala tu kotî esta? Haq aynî kir sülalam. Tu sülalam pêro Haq kerde binê hard. Ma kotî ke yî merdo, wes o. Ha, merdo hen vaze. He, tabi, ma ke Haq nêkero, wes. Nika name bu. Nika lacê mi esto. He. Awo der o. He, o de? Awo, awo dano. Ha, Boslu awo dano. Livazo awo dano. Nika ez son. Mi ra se vana, qeserê to ke esto mi ra vaze, kesî selam rusnena. Birusne, nîyade ana mîkrofon reyna de era to dest nêkuno. Kam ra? Domonê mi pêro na nî cawon de. Lacê mi qurbet der o, yî rê selam rusnan. Lew nan çimon. Kot qurbete der o? Ez zan namê zay nas nêk. Almanya der o? Alman der o. Ha. Aleyküm selam, ma ci rê selam rusna. Sağ ol, var ol. Lê min to desta. Yê mi to desta. Sağ olasın, var olasın. Xizir ömrü derg to do. Hala, hala, hala. Allah yardımcınız olur. Haq dua ve